Nyob zoo yom, ntawm no kuv yog Maiv Lis na. Leej twg xav kom nqaij tawv zoo nkauj dawb tshiab mos thiab xav kom txhob mob yav tes yav taw plaub hau ntev zoo no ces kuj los nrog kuv haus qhov coj yom. Nej saib ntawm no kuv lub ntsej muag no kuv tsis pleev qhov peeb os, kuv tsis pleev qhov peeb, kuv tsis teem nab, kuv cia li thaij kiag video no maj xwb yom. Ces koj cov nqaij tawv no yuav tshiab tshiab ci ci na, tshiab tshiab ci ci, tsis laus tsis ntsws tsis qhuav. Koj cov rau tes no nws yuav tsis ntshi thiab nws yuav tsis ua, nws rau tes no nws yuav paj paj yeeb no, koj rau tes paj yeeb, koj cov xib teg no koj plhws kiag no mas ntshav khiav yeev xwb no. Koj xib teg zoo nkauj xwb, zoo nkauj xwb tias koj yog tus tib neeg uas nqaij tawv qhuav qhuav yom, nqaij tawv qhuav qhuav pleev qhov peeb tsis nyob, koj tej nqaij no ntxhi laus laus no ces los peb haus pob qhov coj npe laj khe na, pob no nws tsis qab zib os. Nws tsis muaj xim, nws tsis muaj peeb na. Nej saib hnub no kuv tsis teem naj, kuv xav kom nej pom kiag kuv lub naj xuav xuav tias kuv daim di ncauj no kuv tsis pleev os. Ces thaum koj haus mus lawm ces nws yuav pab kom koj roj ntsha khiav zoo, ces nws ua koj daim ncauj no rov qab tshiab tuaj na, daim ncauj rov qab tshiab tuaj yom, koj ntsej muag rov qab tshiab thiab. Lub ntsej muag nws tsis muaj ob peb xim nqaij na, koj pleev qhov peeb rau los qhov peeb nyob nyob ntsej muag na. Ces zoo nkauj tha ma xaj yom, ces leej twg xav tau ces hu rau kuv tau os. Yog nej nyiam zoo nkauj mus rau seem no na yom, ces nws ib pob ces nws muaj yog uas 30 daim na, nws ntim lub plhob sis mas kuv muab ntim no xwb yom. Xav tau thiab xav yuav ces hu rau kuv tau na, ib hnub koj haus li ob daim yom. Koj haus ua ntej li uas 1 xuab moos, xuab moos tom qab koj mam pais noj noj no, haus nrog dej kub los tau, haus nrog kas fes los tau, haus nrog txiv hmab txiv ntoo los tau na. Haus no ces nws tsis qab zib na, ces nws yaj sai sai xwb os. Leej twg xav kom tau cov nqaij tawv zoo nkauj li kuv no yom, xav tau ces haus kiag na. Tsis cas npe nto yom, nws yeej yaj nws li os. Kuv haus nrog dej tha ma das no xwb na. Kuv siv tau ib xyoos kiag no los kuv tsis pleev qhov peeb li na, kuv tsis pleev qhov peeb. Qhov peeb koj pleev mas nyob, ho skin care kuv tsis pleev ib qho skin care li na. Ho qhov peeb no ces kuv tsis tshua pleev yom, kuv nyiam pleev ces yog tus plaub muag thiab qhov muag thiab lipstick xwb na. Ces tam sim no kuv tsis pleev ib qho dab tsi tias nej cov niam tsev uas nej cov nqaij tawv qhuav qhuav yom, nqaij tawv qhuav qhuav nej laus ceev tshaj hnub nyoog thiab nej muaj mob yav tes yav taw lawm no ces kuj los peb haus pob no ua ke os, pob no zoo kawg nkaus li. Kuv xav kom nej sawv daws tau sim tau saj cov khoom zoo zoo yom. Pob no ces ua los ntawm ntses na, ok, ntses pab qhov muag pom kev, pab kom koj nqaij tawv zoo nkauj os. Q10 no ces nws pab tau koj cov uas roj ntsha hauv kom nws khiav zoo, kom roj ntsha liab nws ntau no yom, thiaj ua rau koj plhu tshiab na, ok. Vitamin C li ib yam nkaus ua rau kom nqaij tawv ntsej muag zoo nkauj xab maj xab mawm na, ok. Ces uas nws tsuas muaj plaub yam nyob rau hauv yom, ua los ntawm xiaus pom, cov pom vej nws ua kom koj cov nqaij ntawm no nws nruj nruj ceev ceev na, ok, koj cov nqaij nruj nruj ceev ceev, nqaij ci ci tuaj na. Ces yog koj xav zoo nkauj li kuv hais tha ma xaj xwb es tsis pleev qhov peeb tsis pleev skin care dab tsi no ces kuj qhib siab los nrog kuv siv pob no na yom. Ces nej saib tias nws maj mam yaj hauv qab no tuaj mus, ces nws yaj no nej saib, kuv xav ua qhov video no rau nej saib kiag hais tias nws ho yaj zoo npaum li cas thiab nws ho yog cov qhov coj zoo npaum li cas yom, nws yog kles es na. Kuv siv sij hawm tau ib xyoos kiag no lawm kuv pom tau tias kuv hluas kiag tuaj thiab kuv nqaij tawv tsis qhuav li thaum kuv tsis tau siv ib qho dab tsi na yom. Ces kuv nyiam qhov coj pab ko taw ti nkaus taub hau os. Yog hais tias nej muaj teeb meem txog pob txha nqaij tawv yom, laus ceev tshaj hnub nyoog ces txhob ua si deb na, ok, zoo li no na. Zoo li no xwb os, yog xav zoo nkauj thiab xav ceeb laus no ces nco ntsoov kuv message tau na, kuv muaj muag rau nej os, nco ntsoov message os. Ua li ntawd xwb yom, pab kom like kom share phwj rau tib neeg uas nws laus ceev tshaj hnub nyoog os. Es ua li ntawd xwb os, sib ntsib dua na.